todo el mundo que me apoya, todo el mundo me felicita. Hola. Felicitats, eh? Merci. A vos no us puc dir el mateix que els de la Sexta. Els de la Sexta sou uns xaperos. ¿Sí? Uns xaperos, home, que... Sí, sí. Me voy a tomar... No em treguis. Me voy a tomar algo... Unos estómagos agradecidos. Nosotros, mira... I vosaltres, els progres de la Sexta, sou uns impresentables, que no hauríeu d'estar aquí a la vida, saps? I aquest senyor és un senyor com la copa d'un pino. I vosaltres sou uns hipòcrites tots plegats. Si lo dice usted en castellano, le van a entender en toda España. Lo digo porque si no, no le van a entender. No, a mi aquestes soflames teves no em valen. Us conec massa, tu i el Buenafente i tota aquesta gent. Us conec massa, que sou gentussa. ¿Quiere una? No quiero ninguna i parla'm en català, xarnego de merda. ¿No quiere ninguna? Va, ves a la merda, senyor. Vale, vinga. Pero si quiere... ¿Quiere usted una pastillita? Igual le tranquiliza.